Annemle birlikte Zanzibar Adası'nda geçen maceramızın son günlerindeyiz. Kaldığımız odayı adanın tarihi merkezi olan Stone Town'da kiraladığımız için vaktimizin çoğunu bu bölgede geçirdik. Bugün sizi hem burada küçük bir tura çıkarıyor hem de Zanzibar tarihinde kara bir leke olan eski köle pazarı ve Anglikan Kilisesi'ne götürüyoruz. Evet, Stone Town'dan merhaba arkadaşlar. Küçük rengarenk dükkanların olduğu bir yer. Dar sokaklar. Rahatsız edici tek tarafı insanların çok ısrarla size takılmak istemesi. Yani bir şekilde ya bir şey satmak için uğraşıyorlar ya sizi gezdirmek için uğraşıyorlar. Bir nedenleri var hep ve kabalaşmak zorunda kalıyorsunuz yani o ısrarın karşısında. Müzeye gideceğiz bugün. Neyle ilgili bir müzeydi bu Sunal? Köle pazarının olduğu Anglikan Kilisesi. Orası zamanında kölelerin işte altında muhafaza edildiği çok dar küçük odalarda bekletildiği insanlık dışı yerler varmış. 3 gün sonra ayrılıyoruz adadan. Annem Türkiye'ye dönüyor. Evet. Ben Tanzanya'da devam ediyorum. Sıcaktan bayılmış bir kedi. Ayağına falan. Bugün Tanzanya'nın bir parçası olan Zanzibar Adası hem kültürü hem de mimarisiyle Afrika, Arap, Hint ve Avrupa medeniyetlerinin izlerini taşıyor. Adanın en eski yerleşim yeri ise 2000 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Stone Town. 200 yıl önce bir Müslüman Arap devleti olarak anılan Zanzibar, dünyada köle ve fil dişi ticaretiyle nam salmıştı. Adada toplanan fil dişi ve köleler buradan Orta Doğu ve Avrupa'ya satılıyordu. And for the period when the Arabs came in 17th century, first reason which brought here Arabs is to make Zanzibar to be as an Islamic island. That's why majority here is Muslims, like 95%. Evet, buraya İsveçli bir artist yapmış. Orijinal zincirler bunlar. O zaman kullanılan zincirlermiş. Arkadaki adam da diyor güvenlikti. Bunların kaçmamasını sağlayan adammış. Onda zincir yok. Yüzleri de farklı ülkelerin yüzlerinden. Çünkü hepsi farklı ülkelerden toplanan insanlardı. Slaves were coming from different countries. Were coming from Malawi, Zambia, Burundi, Congo, and Zimbabwe. So, and why they went there because the slaves who were there seemed to be strong more than people from East Africa. Burası erkeklerin olduğu yer. Bu tarafta erkekler görüyorum bilmiyorum. Bu tarafta da kadınlar. Mind your head. Burası da kadın ve çocukların tutulduğu yermiş. 75 women and kids from this place. 75. 75 kadın ve çocuğun anne tutulduğu yer burası. 75. 75. 3 tane pencere var. Küçücük hava almak için 75 tane çocuk ve kadın. Bunların birini boynuna, birini ayakkabılarına, altlarına. Oh my god. 50 tane kişi burada. 50 erkek burada. Burada güvenlik. Burada 75 kadın ve çocuk. This is a missionary who built the church where the market was. And that this is the man who destroyed 13 chambers because it was 15 chambers from this place. He have to destroy 13 to get enough space to make this building on top. So which today there is only 2 remain like a memorial. So which you saw there. He was coming from London. Today is a lodge, this building. But before was a hospital, but today is a lodge. Şimdi biz müzenin yanındaki sergiye geldik. Buradan sonra rehberimiz bizi bıraktı. Şimdi ben okuyorum. Çok fazla bilgi var şu an.
Zaten annem anlamadığı için ben kendim bazı okuduğum hikayeleri çevirmek istedim sadece. Fransız tüccarının Savunma Bakanlığı'na yazdığı mektupta demiş ki aslında 700 tane köle aldım Zanzibar'dan Fransa'ya gelmek üzere, fakat sadece 500 tanesini teslim aldım. Çünkü yolda gelirken çiçek hastalığı olmuş, cereyan ediyor ve 200 tanesi ölmüş bu süreçte. Ve şu şekilde burunlarından tutturuyorlar ve de boyunlarından bu çubuklarla. Şu çubuklardan ve zincirlerden çocuklar küçük olduğunda çocukları takmıyorlar. Ama çocuklar dışındaki herkese, kadın ve erkek ve birazcık yetişkin çocuklara bunlardan takmak zorundalar ki kaçmasınlar diye. Zaten onlar daha buraya gelmeden önce Zanzibar'da 2 gün bekletiliyorlar. Ondan sonra buraya gelip burada da 3 gün bekletiliyorlar. Sürekli onları test ediyorlar. Daha sonra burada kilise yokmuş eskiden tabii o süreçte. Onları hepsine böyle boğazlarına zincir takıp kırbaçla işkence yapıyorlar. En az ağlayan kişinin fiyatı en yüksek oluyor. Dayanıklılıklarını ölçmek için yani sürekli bir teste tabi tutuyorlar en başından sonuna kadar. Ve bu elde kalanlar da işte mesela bu adamın dediği 1 ay boyunca seyahat ediyor susuz, yemeksiz. Yani zaten oradan sağ çıkabilmesi, hastalıksız çıkabilmesi bir başarı yani. Ve üstüne de 1 ay yolculuktasın. Yine susuz, şeysiz, tabii ki ölmüş yani haliyle. Ne kadar güçlü olursa olsun. Sorsana kapıda. Çangu balığını aldık. Bir yan buranın meşhur pilavıymış. What's this thing? Masala. Ha, okay. Valla buranın meşhur büryanisi bu ama hiçbir şey yok yani koku, lezzet anlamında. Bildiğin pilav. İşin ilginç tarafı burada ne zaman yemek yesek yemekler hep soğuk. Ama çok da dolup taşan bir yer burası. Yani bizim gibi bazı yemeklerin sıcak olması gibi bir dertleri yok herhalde. Bir de masalaya bak. Bu neyse güzel bir lezzeti var bunun. Ama ne olduğunu Herhalde anlamadım. Bunu birlikte ikisini yiyeceksin. O zaman bir anlam ifade ediyor. Yani Şehriye var gibi sanki ama baharatı güzel. Ama baharat benim çok bildiğim bir baharat değil. Güzel ama bence biraz daha pişmesi gerekiyor sanki. tadı nasıl? Güzel taze balık. Evet. Suna Hanım, son videolarınız artık. Evet. Kapanışa geldik. Zanzibar maceranızın sonuna yaklaştınız. Mutluyum. Yarısını hasta geçirsem de ki ben kolay kolay hastalanan biri değilim ama buralar bana yaramadı. Memleket hasreti çektim yani resmen. Ama neyse 3 günüm kaldı. Ama şimdiki aklımla kalabilirim yani. Sorun yok. Neyse, iyi toparladın. Çünkü iyiyim ya o yüzden kalabilirim Evet. diyorum yani hissettiğim için. Toplamda 3 kere mi 4 kere mi ne gittiğimiz bir kafe var meşhur. Gezgin Kafesi adı. Annemle güneşin batışını izleyeceğiz. Ne zamandır Çok böyle romantiyiz. bir romantizm yapmayı planlıyorduk ama vakit olmamıştı. Gitmeden 2 gün öncesinde bulduk vakti. 1 aydır buradayız ama. Ama hastaydık ya birimiz düzeltiriz. Hastalandık. Thank you very much. Ne olduğunu anlamadığım enteresan bir şey getirdi. Evet, Suna Hanım'a Blue Sky alıyoruz. Kendime de Traveler's Sunset alıyorum. Renkleri güzel, tadını bilmiyorum ama. Renkleri güzel, evet. Artık İnsan bir tane de peçete Bir getirdi cheers Allah yapalım. rızası için.
Neyin şerefine artık? Dönüşünün Dönüşümün, şerefine. dönüşümün Ölmemenin. Ölmememizin Ölmeden şerefine. gidebiliyor olmalı. Burası her gün geldiğimiz plaj. Burası oturduğumuz kafe. Burada bir sürü erkek var. Burada arkadaşım beni buldu. Enteresandır. Herhangi biri beni rahatsız etmeden henüz. Şimdi dönmem lazım. Yep. Yep. What do you want to say? Say Hi. bye to my followers. Hey, followers, bye. Bye, that's it. Yeah. So boring. No, it's Say not boring. something different. Something different. Welcome to Zanzibar. Yeah, that's It's really nice. amazing island. Zanzibar is number one. There is no number two, actually. He's from If you've never Zanzibar. been in Zanzibar, my God, try out, and then you're gonna tell me. Peace. Mwah. Hakuna Matata. Keine Problema.